Ари аҩыза ҳақалақь аҿы иҟамлаӡац, уажәы ижәбо автобус егьырҭ автобусқәа иреиԥшӡам. Шьҭарнахыс астудентцәа алекциақәа ирыгхалаӡом, избанзар, ицәырҵит хаҭала дара мҩанызгало абри ижәбо автобус. Иара хырхарҭак ала иныҟәалоит, аҵарадырра амҩахь ихалалоит. Автобус иагхаз даанхеит, мамзаргьы уаанӡа дышцалоз ддәықәлар акәхоит. Абар раԥхьатәи апассаџьырцәагьы. Аҿарацәа ԥхашьаԥхаӡом, рҭыԥқәа ааныркылоит. Шьыжьнаҵы, алекциақәа рахь иццакуа рзы автобус гылоуп аҳабла ҿыц уахьналало ақьафурҭа абырлаш аҿаԥхьа. Ари раԥхьатәи аанҿасырҭоуп. Астудентцәа шәааӡырҩы, асааҭ 20:10 рахь ахыцқәа аус анаулак, амашьынарныҟәцаҩ деихоит ԥхьаҟа. Иманшәалоуп, харантәила улаԥш ақәшәоит, уҩны иавсны ицоит, уҭахызар уақәтәа, иуҭахызар мап ацәкы. Аха уахьӡар уус арманшәалоит, избанзар автобус аџьармыкьа аҟынӡа акәӡам иахьнеиуа, ишиашоу ауниверситет ахь уханагалоит. 15 мааҭ иаԥсоуп, астудент ари ахә изыфеидоуп. Автобус Гәымсҭатәи амҩа ианыланы иахаҵәиуеит аҳабла ҿыц аҩбатәи абжьаларҭахь Лагәлаа имҩаду ашҟа. Уантәи иаақәгьежьааны ихадоу аанҿасырҭа иавсны ақалақь ашҟа ицоит. Уи нахыс атроллеибустә цәаҳәақәа ахьыҟоу Дбар имҩаду ашҟа иахаҵәиуеит автобус, анаҩс Лакоба имҩаду ианыланы ауниверситет аҟынӡа. Даара иаҳҭахын астудентцәа ргәалаҟазаара аилкааразы аԥсышәала ҳрыҿцәажәарц, аха аԥсшәазы мап ҳцәыркит, ианаҳҵеит урысшәала. Я увидела в Инстаграме пост, вот, и мне прислал отец, сказал: «Вот, езжай». Но я поняла, что мне будет так легче добираться, но я планирую каждый день ехать на этом автобусе. Ну, иногда меня вёз отец, либо я сама снова. Амашьынарныҟәцаҩ гәаартыла дҳацәажәеит. Рустем Салихов амҩа дашьцылахьеит. Абжьааԥны аҳабла ҿыци аџьармыкьеи дрыбжьоуп. 30 шықәса иус камыжькәа дааиуеит. Шьҭарнахыс шьыжьла астудентцәа иара инапы иануп. Автобус прошёл полное техническое обслуживание. Это наши дети, молодёжь. С ними, конечно, приятно очень. Так что добро пожаловать, все студенты. Табличка «Студенческий, новый район, АГУ». Пожалуйста. Поступила просьба с администрации города Сухум организовать такой рейс. Всё. Я сказал: «Хорошо, сделаем». Ну, минут через 15, я думаю, мы приедем. Это где-то будет 9:15. Но всё равно время можно скорректировать, я думаю. То есть в любом случае студенты не опоздают на лекцию? Я думаю, нет. Макьаназы амашьынарныҟәцаҩ Рустем дзыԥсахуа димам, аха иаарласны уи аусгьы ӡбахоит. Астудентцәа равтобус ныҟәалоит есымша, аԥсшьара мшқәеи аныҳәа мшқәеи рыда. Ари аҩыза ажәабжь бзиа астудентцәа ирзыҟарҵеит Аҟәа ақалақь ахадара ахьӡала. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.